Likintaa ngarrin. Amu etaa kemuta nkura iltung'anak lemebaiki entorro lankera. Kuldo lorpurkel oipit ildonyio. Keetae olenkirra lemedoiki enteke enkop. Neetae orparariai opetita emarti Enkai. Naa nkuapi nena naanyamal tosikiria. Netumuta iyiook enkironyare nabo enena aji nadung'ito mali irrag nalemu irpaipi toosunta. Nemeisho ilarikok lenakop etumieki naboisho. Kilepita ntokitin oldukai enaa nkakeny. Nitadoyiori nkishu ang orpurana tesiloto bei. Nepiki iyiook dukuya nkonyek orkuniyia loo mpisai einyalieki mali enkop loan. Kemurut oloing'ok epuo bunge kake eiting'oto olosho otuputieki. Kainyoo pee enyamali nkishu te Nairobi esapuk? Naa ina kop epukunye ilarikok, tenitore ena kop naa ekijo oshi ina kop enoo iltung'anak pookin eketumokinoi. Etimiri apa iltung'anak le nkalamu irkulikae. Neeku ina pee enyamal kunda kishu ang sapuki imowuarak te Kong'u o kop olchep. Kitipika iloing'ok lemedol oldimi too nemekwet nemeeta etoni enking'aing'ai. Etii ole kenteni memao natung'uayie oloing'oni etaarua apa netunoko ina kop impokishi. Ketii osokoni Maimayu amu ebore irkesii leina kop enaiposha lenapa nainyalita enteke enkop. Kitudung'ie ele kimerr imali enkutuk entim. Ore tetii naing'orita olosho oibor amu mikiyiolo ormoroki enaasita. Nabo ake ajoki ele osho tenairorie lenkop ang emipik enkiok enaimin oyie entorrip imali emiliba. Keeta Kariuki enying'ai sapuk oontaitoli inemeret irmareita. Pee king'oru olang'eni iopi negol ora osina tolosho lang. Eji olapa likiputori nkorook lormakui likining'okino ketole simel naayie ninye ketole simel nikinchori adake. Keeta telukunya kake leta naitosha. Miriapi enkong'u tenirorie nemedung'i mali elakuaniki nitabaya sipat atua bunge kake meyau doi yieunot eniyiayia tooltauja linyi amu metumi nikinyor osesen. Nena kop iton ake iyiolo. Emipik intibila oloing'oni lormoleli etobulua osarkasi lormaasai oikino. Itu eyautua ontoo tenkiguana naata. Ketoiwuo ng'otonye ng'ola nepi. Kijoki oreteni lolosho mimbelekeny orkuak lenakop naiturrayie naboisho amu esujita esiadi emayian kitok oonapa kishu nitipika nkang'itie nemeyiolo suj eneing'ua.